Қонақтар, мына чәрмістің туысқандары, жекжат жұраттары, папасы, мамасы, мұны тұрған ағай туғандары, өлелері, бірге оқыған құрдастары, бәріңіз мұна тойға келгендеріңізге зор қуанышпен айтамын. Әр той той боласын, бұлар екеуі бақытты болсын, өмірлі шүбірлі болсын, ылайым тойды бас қосайық. Енді мен қызым Раушан туралы қысқаша айтсам, Раушан мектепті жақсы оқыған, одан кейін университетті жақсы бітірген, қызыл дипломын, аспирантураны бітірген, міне докторскийін бітірді. Енді мына сіздердің елге келіп, жақсы қызмет етеді ғой деп сенемін. Мына сіздер сыйлайды ғой деймін. Әр уақытта біздің қызымыздың мәртебесі биік болып, осындай тойда жақсылықта бас қосып, сіздермен бірге жүре берейік деп ойлаймын. We are Roshan's relatives. We have come from Kazakhstan, and on behalf of Roshan's relatives, I wish the couple a long and happy life together. And we are very we are very happy. We are very proud of Roshan. She has a doctorate in mathematics. And we believe that she will work in England, and we are very happy that she has married Charles. Thank you. Like a son to us, and we are very happy, and thank you for your hospitable, and we believe that our relationship be thinner and cloud, and I would like to propose a toast to be bride and groom. Thank you. Right.
Tell me his short back and go